Primary school Arta ke onke Warprok LP school ta ihumlo. Manja Town Ad hoc Committee Pri Nangji Pusi Constituency Pri Arat Kehang. Apok ke kang pring ke sodara bangku CEM aphan kerap kacohang. Karbi Anglong Abirta Karjukang Tungmen ke chong hongding abang pubang pidona phan setami nilhin pen adap ke me karam bajariklo kardom. Pini Adap Abirta long pen nilisami Julie baby nonarjik tha birtang ton pen. Nili block pen kilometer troxi ajak hello warprok khoi hanse arong auso maratum lo kacharli athai donangji pura sarkar pen kedam tang pharokre sir kebra thom kebra hini aninkan primary school hem kimrang ponlo. Karbi Anglong po mena bangke Halloween alamlo. Bharara det setami kejogwan long leako mate kedam tang pharokre sir kebra thom kebra hini aninkan hur areng ke loka hinpen kikim kerang pitekang warprok LP school ta Karbi Anglong angbong ke bannai school pule hogdam seta hinune. Bangso school hem kimrang det pen klim somaratum lo charli dunsi apia poatum aningarong chipi ponrinti. Pining ana bangke bangso school hem ningkan trogner kebraner kepan arta pleng tanglo. No ningkan krehini lote ningkan pharo isita ke pleng thupo. Bonta bangso school along lo than bang Stephen rengma bangke amithang school hem along chedam desi dipu rongsopi amithanga hem along chedo joy pensi abainong chuen bomajok khoi hanse arong arat ningduk chepakla. Langdam lo pulote school ahema bangke rak thanglo. Thang ta kawedara jok nona bangke nampi ke mantu jansi nangdo koklo. Lason asai sarkar mate primary asai campaign ke panung ko bangke nitum dak ke doprong arong arada phansi nang kache negason lopusi rada tumpen ningje pon. Bangso school hem jongsi sarkar pen nanglang pi pami bosonte nilitum asomara tumta amen anke chetok don thekje potlo. Lasi bangso school hem mesen pen kapadolong berjia phan non kachari bom Jasemet Primary Education Asai Kam Kilangchari KAEC CEM Tuliram Rong Hanga Phansi Rong Arara Tumpen Kachuningri Padupon. Joki Hola Pen Sonjib Kro Karbi Anglong Live. Non Hedjong KAEC Pen Manja Town Ad hoc Committee Keseng Chipri Vek Nangji Kali Pulote Town Tanangni Lapen Aprang Ateng Bajar Committee Le Padover Nang Pusi Constituency Pli Araratum Kehang Padupon. Manja Hithia Phan Karbi Anglong Autonomous Council pen Town Teng Pondet api non Manja Hithia long Tong Sekot pen Kapalang Chari Jia Phanpura KAEC ahin pen Ad hoc Committee Keseng Paduponlo. Bonta Manja Hithia long Abarima Committee atuma phan RD Pipon pe pin pen Jaya Jigdunga phan Dunmai Phuarpu Pekponsi Ad hoc Committee long Kedam Tang Arni pen Rada Saya long Kachingri ke Theklong le pin atuma phan ke Pekona Phuthak Manja Hithi Committee Klembang Manja Hawarara pen Danglong Singhason Lumbajong Dhanseri Lapen Borjan Constituency Pli Araratum Aningkang Samse Chepaklang Pon. Bangso Phuthak kedam tang phaikoni ni phainer cap arni alang litum pherang kya mai ke phahun kaning jerin tia tengke Bangso Ad hoc Committee Karbi Anglong Autonomous Council ke jongpon along Manja Arat lapen hithi a committee atuma phan thangnata kapar jupon abi. Lasi Kaselang Tanga Committee KAEC pen larletik ke nitum protect the lapen kache song setami ington pon pe pusi tenison tisu ningje. Pangai choke. Lasi tutelia abudi masih Manja kedo arada tumbe kroy kre non jitu council pen kai tu relevant lalo abut pialam lo lasi milihin pen ke councilor sorghanta ka chuling mi ke lalo rat ani ke hang rat kacit tudun abang pi jang pinanji lapet hala jitu non alang litum kai proof abang pitu Labe manja bangku manja arat atumo da chini wa hoiset pulo de gupulo ante kupulo manja arat aphan tipat development eklen pikhaji rad aphan chini ni set pulo dang be lage rat tum sung me pulo lage lasinilin pen dipudan Halapu manja soarlo hin penta thurpak ningkang samse chepak langsi nitum kemanga teng nang papleng pipe pulote taun ta nang nelo
lapen aprang ateng bajar committee le padu tu thot nang pusi Duria Devi Chetri ningje Enjoya Jigdung Vice Chairman Tudung Langhasa Member Iris BP Member Unteron Member lapen ladak ano group long manjalo who is Joya Jigdung Bukarjuban nado chini ni bang nado la manjalo asa member Iris BP Member Unteron Member Bangko ad hoc committee abangke larvek nangpo kalite election tame pathu det nangpo nitum koma phansi ningkang sama la phansi vote tame pipen pahai popota ningje news report Rosan Hanse Karbeng Longma Lakhain ko rapho Nilip constituency kaparlo Koilamati Masi terang aro amekar Samuel Teron apok kekang pringa keso kachelang jia phan tangka maha kadure CM Tuliram Longhanga phansi nangrap dun thapu kachoningri Koilamati Masi terang aro amekar Samuel Teron apok kekang pringa keso kacholong ningkan isita kepleng thupo bonta kidu ke boya joini mesen se kachelang hemalong chepaklang damlong leterlo Dovai ke chobomlo bonta kemiang thek avidetlo halpu doktor atom kapachinia tengke apok rak nangji lapen laswalong sika lak isi nangji pusi thandunlo keso abang phuabang kachathana tengke keso kachelang bom holsi chainong bi vo lapen doan khia dat setami chejor laplo nona bangke arideng along sika isita avidetlo lasikai ke amar rat kido kisong ahut karjab don thip abangphu KEAC CEM Tuliram Ronghang anchotlo nangrab reta pusi kiso abang phu abang kaningri padopon Kansen sar ini kido ke ono masih terang aro oila mati asi ini kiso sikrojan thomplian bagdelo ini si cilang ta nungke kuasa idet lah nge niliputa we koti muti ta we injiran se amase nungke si cilang phananta angka idala se nalilang se alang li bank account number lake 30961627093 laban IFSC code lake SBIN 0009405 setami GP pon Koilamati pen Samsung ti Karbeng Long live America adet inut ningkan phokebra trok arta sarpimar phong kep adamasar ingni erapita Mrs Perfect apun achak longlelang isi kamang hudame me alam bonta alama bangke ahok vekchenam bonta kopi lawle pute achora ro kachiru labang so alam e phong pen phong ni alam chotkali phong keba batai alam adem lake America along inut ningkan phokebra trok arta sarpimar amen kesi alang likai ding piang bong kachubo cheji aphan achora rop kachiri along piniar ni angta ning kangsam kabyang taxi ning duk alang li kachipi theklo alang le ake manga tengke Mr Perfect ake manga tengpen non puta kacheton kabipen ning duk chipisi home kepa batai achor chiri derapita kese aning kangsama bang abidat tangte alang likai along ning karang among be komentulo nangkili ikbo labang so alang pen kesia bang apor phan kachong no sonsi mande non puthot alang li kengkam kache jor bon thuji lake khongkre isi labang so ang deng aphan bangkre isi ang deng alang li jor kache rialo Mr Perfect chun poma bonta alang li ake manga teng pen chun chetik alang li chora bangke ribombo International Desk Report Karbeng Long live Adap Abirta ke lapang sigang toneglo domi thakne arni kime